Ngwaneso ho na le ntho o lokelang ho e tseba hore lefatshe le bodutu. Hore lefatshe ha lena motswalle. Hore lefatshe ha lena setswalle. Ho na le ntho tse ngata tseo bophelong ba hao o lokelang ho ithuta tsona. Ke ne ke bana buka ya monna e mong a bitswang ka hore ke Bill Eddy. Monna ya ngotseng a dibuka tse ngata. Fela maobane ho na le eo ke ileng ka e bala e buang ka mefuta ye mehlano ya batho ba o sa tlamehang hore o tlwaelane le bona, ba o sa tlamehang hore o tsebane le bona. Wa bona le ha o le lapeng o le motswadi o lokela o ruta ngwana hao hore lefatshe lena le tletse tlhodisano, hore lefatshe lena le tletse batho ba nang le mahlo a o mo rute ngwana hao. Hore a tsebe hore lefatshe le keke la morata jwalo ka mmae. O mo rute hore lefatshe le keke la o rata jwalo ka nna ke le motswadi wa hao. Lona le tla o sheba ka tsela e nngwe. O mo rute hore lefatshe le na le diphepeng, le na le batho ba phelang jwalo ka diphepeng. O mo rute hore lefatshe le na le batho ba phelang jwalo ka dinowa empa e le batho. O mo fetse boena hore lefatshe le na le batho ba phelang jwalo ka dibere empa e le batho ba bopilweng ka setshwantsho sa Modimo. Lefatshe le na le batho ba phelang jwalo ka dintja tsa naha, ntja tsa thoteng. Wa di tseba le wena motho e motle, tsena tse maroboroboko, tseno ha di o bolai pele, di o ja o ntso o phela. Tseno di o ntsha mala o ntso o phela, ha di bolaya phoofolo di bolaya ka sehloho, di ja sentse di ja e ntse e phela. O mo jwetse hore lefatshe le na le batho bao e leng diphiri, le phiri e o ja o ntse o phela, ha e bolaya phoofolo. Motho e motle ha e na nako, e tshwane le botau ba tlang ho khama phoofolo ena e be e shwe, e be le hona ba jang phoofolo ena le khale. Phiri phoofolo ntse e matha e ntse re hlatho e lahlela kwana hlatho e tla be iwe phoofolo e ntse e phela e be tsona sentse di ja. Metsotso e mashome a mabedi ka morao ho hora ya borobong o mametse lenaneo le leholo haholo la maqhulong a matala. O tlo mo rute ngwana hao, le wena o tlo ithute ngwaneso hore lefatshe mona
Ho na le mefuta ya batho ya o sa lokelang ho tsamaya le yona. Ho na le mefuta ya batho ya o sa lokelang ho itlwaela. Ho na le mefuta ya batho ya o sa tlamehang le hore o itjhakele le o itjhakela. Ho na le mefuta ya batho ya o sa tlamehang le hore o ba kenye pokothong ya hao. Lefatshe le bodutu mme le batla hore o ikemele. Lefatshe le batla hore o eme ka maoto o le shebe. Lwane lefatsheng mona. Re baeti re ba fiti kwano lefatsheng. Lefatshe le batla o eme ka maoto. O emele bophelo ba hao. O emele bophelo ba lapa la hao. O emele bophelo ba bana ba hao. O ikemele. Ha o sa itse jwalo ho tla bapalwa ka wena lefatsheng mona. O kile wa bona hore bana ba sekolo nako nngwe ba bang ba sehloho jwang. Ha ba bona hore ngwanenwa ke ngwana kapa mohlomong ha itekanela hantle, o tla bona ho bapalwa ka yena, ho etswa sono ka yena. Ho etswa sono, mang le mang o bapalla ho yena. Ya batlang ho mo tlapa o ya mo tlapa, ya batlang ho mo ngwapa wa mo ngwapa, ya batlang ho mo nkela dintho tsa hae wa dinka, ya batlang ho nka dijo tsa hae wa di. Ke lefatshe le jwalo. Le a batla phofu ya lona le kgethe man. Fela ha o tseba ho ema, ha o tseba ho ema, ha o tseba ho ikemela, ha o tseba ho itwanela, o tseba hore thapelo e teng, o tseba hore bopilwe ka setshwantsho sa Modimo, ha ho ntho e tlang ho sitisa kapa e tlang ho bapala ka wena. Le dira tsa hao ha o eme di a ipotsa hore na o kgona jwang. O eme hore sera se ipotse dipotso. O eme hore sera se be se batla o tla ho wena se o botse se re o kgona jwang, o etsa jwang. O eme hore sera se o bona se shebe fatshe, sera se o bona se thothomele, sera se o bona se tjhentjhe strata ma. Ya o bona Thapelo Mohale o ya kena kwano official Lesedi FM ke ntse ke sheba bo Lehlono Kenneth ke a leboha ngwaneso ke o bona moradi ya Modise ka mona ka Pretoria ha o kena kwano ke a leboha ere ke tle ke shebe hape kwano bo ke bana ba kena lenanong lena le matla la makhulong a matala wa shua. Ngwana hao le wena o ithute ngwaneso. Nako nngwe lefatshe mona ha batho ba o batla o kakata ka mabitso, batla o kakata ka o senya lebitso, ba o tle ka mona, ba o tle ka mona. Ema o tletse man lefatsheng mona, o tletse man lefatsheng mona. Ema bana ba se ke ba o bona ntse o theola ka meokgo, o theola meokgo ka baka la phofolo e llang le yona jwalo ka wena. Bana ba ba tlo bona o ntse o lla hore ha o tsebe ditaba tsa hao ka baka la motho ya itshwane. Ema kene metsing mano, kene metsi a tla o hlabolla mano, kene metsing ha o le motho wa perfume man, betsa perfume man, e etsa hore o be le performance, ha ebe perfume e etsa performance. Jesus. Ana ska tsama o ntse o lla o tjhakela metswalle ya hao ka dikgapa mona o lla ba thabela hona ha o lla jwalo.
ba thabela ha o lla jwalo ke a ba thaba ba ilo nwa dikofi tse senang ditswekere ka wena ke a ba thaba ba ilo nwa ditie tse sa loyang hantle ka lebitso la hao hore he ha le mona ha sokole o na bila le teng mona ho nna maobane he la ngwaneso o bopilwe ka setshwantsho sa modimo man ibile ka nako e thata ye ya bo COVID batho ba fellwa ke mesebetsi batho ho ba le ntho tse ngata ye wena ma hlole sera sena sa hao ka boikemelo se ke buile tshwana le tlou ma goba lefatshe le na le diphepeng tseo e leng batho lefatshe le na le dinoa ho na le batho ba ba maphelo a bona ba phela jwalo ka di-camera tsena tse tsileng tse shebileng ntho e nngwe le nngwe e etsahalang ho na le batho ba phelang bophelo ba di-camera people ho na le batho ba phelang bophelo ba di-camera ba shebileng maphelo a batho ya shebileng bophelo ba hao e teng camera ye bitswang motho e na le meno e hlapang e tswang hoseng e robalang betheng empa ke camera e shebileng bophelo ba hao ho na le motho ya jwalo amen teng camera e jwalo e ya robala e ya hlapa e kena betheng e na le kamera empa ke camera bophelong ba hao o shebile hlola camera yeno e hlule e be itime e be fellwe ke di battery camera e o lekang ke lebo Enrico Bane ke a bona le wena o na le nna ka jeno go itse modimo ke lebo ha o dutse le nna Hlemanshewa wena Phindia ko shebile jwalo ka ona le nna letsatsing lena wena Thaki le Thuwa ke na le wena Samuel wa Mmoledi a re ke se ke itse amen go le yondawo ke a lebo wena Tumelo Liam moyeti o dutse le nano la makhulong a matala nana o le legolo hampe le nana o le ngwane sophahama o le fatshe le na le batho ba ileng di-camera le na le diphepeng le na le dinoa le na le dibere le na le dintja tsa thoteng ebile le na le diphiri le na le di-camera tseo e leng batho ke chip line ya camera tla dula ntse o shebile ba tlana le wena e tsomana le wena e tsomana le bophelo ba hao ke re chip line chipi ya camera e bitswang motho